Ӟечбуресь! Эфирын «Чечым» программа но мон, Светлана Добрякова. Мынам туннэ куное Пичи Пурга ёросысь Киров нимо возёслэн тӧроез Иван Петрович Петухов. Та адямиез мынам туж кемалась ӧтем потэ вал ни «Чечым» программае, малы ке шуоно, ӵапак та адямилы луыса эфире потӥз нырысетӥез «Чечым» программа. Со милемлы туж зол юрттӥськиз. Иван Петрович, ӟечбуресь! Умоесь. А мар тӥ туннэ али лэсьтӥськоды? Ми лэсьтӥськом узырет табань сиыны. Озьыен, милям туннэ луоз ӝӧк пӧламы табань, узыретэн табань, малы ке шуоно, Иван Петрович ачиз Можга ёросысь, соослэн со яратоно сиёнзы. Иван Петрович, а узыретэз кызьы лэсьтом? Йӧлэн лэсьтомы. Милям заводын лэсьтом йӧлэн. Али йӧл но отын быректэ ни, о ведь? Йӧл быректэ. Можно уже поныны. Соку мон али ас вылам басьто, о ведь, узыретлэсь, ну, кисьтонзэ, кисяльзэ, мар-а шуом ни, о ведь, отчы поном. Йӧл понӥськом отчы. Гажано учкисьёсмы, Иван Петрович милям ужбергатӥсь, солэн вань аслаз производствоез, йӧл поттонъя, йӧл дасянъя, солэсь продукция. Вералэ ай, мар отын поттӥськоды, вакчия гинэ. А татчы понӥськом. Йӧл лэсьтӥськом, кефир, сметана, творог, сыръёс. Турлы-турлы. Асьтэос бон йӧл сиыны яратӥськоды-а? Йӧл мон сисько. Ӵемысь озьы луэ ук, маид вань, сое уд сиськы, уд яратӥськы, озьы ведь? Чай но кофе только йӧлын, асьме лэсьтэм йӧлын. Али асьмеос тае каллен гинэ сураса кисьтӥськом йӧл пушкамы, о ведь? И вераськонмес азьланьтом. Так, тазьы утялтӥськом. Туэ собере со ю-тысенды ушъяськыны быгатӥськоды-а, кылем арын тани сокем ӧз удалты, о ведь? Удалтӥз дыр но, октыны зорен, куазь люкетӥз, нош туэ кыӵе тани? Кылем арын куазь зоро вал. Туэ куазь умой. Одӥг нунал но ӧм сӧлылэ, куазьлы луыса ю ваньмыз ик умой куасьмиз. Кылзӥськон кулэ ӧй вал, ваньзэ сое ми умой влажностен лыктӥз. 13-12 процент влажностен лыктӥз. Куасьмыса ни, о ведь? Куасьмыса, о. Узырет дась. А давайте асьмеос сое татчы кисьтом. Вау. Кӧня ке кизергес тана. Кӧня ке. Ну, со асьмеос пока татын кӧня ке улсын, вырӥськом, напчоз, сиякуз напчоз. Озьы ми татчы понӥм йӧл, йӧлмес быректӥм, шукким йӧл, курегпуз одӥг, но пызен шукким. Кызьы со шуод ай? Шукким и всё, о ведь? И сое асьмеос ми пӧзьтӥм, и луиз сыӵе узырет. Лымшор удмуртъёслэн яратоно сиёнзы со табанен. Али соку табаньмес ӟырдатыны понӥськом, со ӟырдалоз. Иван Петрович, но мынам юаме потэ вал, тӥ ужбергатӥсьысь вуиды, ну, ужбергатондэс ӧд куштэ, о ведь, вуиды, колхозэн кивалтыны тӥледлы оскизы, нош со дырозь сюресты кыӵе вал? Мон малы сое юасько, оло, монэ но, мыным но сыӵе сюресэ кожоно. Кыӵе со сюресты вал? Армиысь бертэм бере мон ужай колхозын, ужай тракторен. Гурт возёсъя академиез быдтыса, о ведь? Заочно. Экономистэ дышетскем бере. Ужай тракторен, зерноуборочный комбайнэн ужамы. Ну, 93 арын монэ пуктӥзы кивоштӥсе коммерческий ужъёсъя. Отын мон ужай 97 арозь, 97 арысен мон йӧл переработка удысэ выжи. Отын 97 арысен туннэ нуналозь йӧл перерабатывать кариськом ини. Ну, а нош колхозэн кивалтыны кемалась ик ӧвӧл кадь, о ведь, кӧня? Колхозэн кивалтыны кутски. Алигес ай кемалась ик ӧвӧл. 13 арысен. Ньылетӥ сезон тани. Собере валады ни, со тӥляд-а, ӧвӧл-а, яке уж бергатонгес кыскы-а? Со мыным кельше. Кельше-а? Кельше. Куке ужъёс умой мыно ке, кельше. Нош уг ке? Вань ведь ӵемысь луэ ужъёс уг мыно, яке тӥляд сыӵе дырды ӧвӧл? Луэ, кызьы уг луы. Луэ, кыӵе но дыръёс луо. Кытӥ-отӥ мылкыд но кошка. Но всё равно со кемалы ӧвӧл. Ӟырдаз дыр асьме но, о ведь? Ӟырдаз дыр. Милям дасямын озьы ик ыльняньмы, табань пыжон ыльняньмы. Кызьы со лэсьтӥське, Иван Петрович? Со чырсатӥське пизен, вуэн, курегпузэн, определённый кислотность набрать карем бере, всё, вуэ пыжыны. Ну, ыльнянь, кызьы мон валай, толон чырсатэмын ини, озьы-а? Озьы, а. Чырсатэмын. Ну, кызьы шуом, маялэн, обычный дрожжевой ыльнянь, дрожжаен, маялэн лэсьтэм ыльнянь, но со луыны кулэ кизергес, кизер, йӧлвыл выллем, кыӵе ке но сыӵе кизер но сокем ӧвӧл, йӧлвыл выллем, озьы-а? Озьы. Но тазьы тани инкуазьын потаськом шуиськоды но, табань но пыжиськоды-а? Табань пыжиськом ми ӵем дыръя. Со луэ кивалтэ, Масленица дыръя одно ик потаськомы, Крещение дыръя потаськомы, Рождество дыръя потаськомы асьме эшъёсынымы. Ӵем дыръя ми пыжиськом тазьы табань. Но ӵемгес дыръя мыным гинэ доверить каро со таӵе ужез. Татчы тани гуртэк пӧраськом шуыса ӧтемылы тӥ ӧд кышкалэ соку, ведь? Асьмеос дышемын ук. Табань ке со одно ик гур пушкын, перепеч ке со одно ик гур пушкын, но луэ вылэм тани татын, гур вылын но, гур азьын шуыны, шуом, ведь? Пыжиз кадь, ведь, Иван Петрович? Пыжиз, о. Тазьы асьмеос пересьёслы пуктом нырысьсэ ик табаньмес. Котькозь ук-а? Котькозь кариськомы. Зырет но поном-а? Зырет но пононо, о. Вылаз, о. Зыраса яке огшоры поном-а? Кызьы асьмеос сиськом? Шораз гинэ, шораз гинэ пононо. А, шораз гинэ, ведь. Тани зырет но асьмеос. Одӥг пуньы. Одӥг пуньы. Ай, пересьёслы. Озьы, озьы кулэ вылэм. А, так, сое асьмеос табере ӝӧк пуме пуктыны кулэ яке ӝӧк шоры-а? Ӝӧк шоры мед сылоз. Ӝӧклэн. Ӝӧкмы бадӟым, тырмоз инты. Татчы. Вот тазьы. А, зэм но озьы кулэ ук со, ведь? Асьмеос малы ке но пыжиськиськом но, со сям кошке но кошке со. Со асьмелэн традиционный ук. Асьмелэн верамыя со. Языческий верая. Табере. Христианский верая ӧвӧл, наверное, это обычай. Со асьмелэн, мыным потэ, удмуртъёслэн. Удмуртъёслэн. Кун куяськем шуэ, со куяськем шуиське ук-а, яке кызьы, ну, мынам тани песянайёсын но. Асьмемын ӵош мечиозы шуо. Кин ке но песянайёсы. Куяськоно шуо, азязы мед усёз шуо. Ну, туннэ нуналын уже тросэз уже тупатъя. Со озьы шуисьёсыз, азязы пе мед усёз. Азямы пе усе но, песиным ум быгатӥське шуо, кин озьы ке но вераськисьёс вань. Ну, со вераны пе кулэ. Оскисьтэмез дыр со. А вераны пе кулэ, милемын ӵош мед сиёзы, мед юозы. Озьыен, милемын ӵош песянай-песятайёс но, кудъёсыз милемын артэ ӧвӧл ни. Ну, таиз, малпасько, милемын ни, яке эшшо кинлы ке но асьмеос табаньмес сётом на. Тазьы асьмеос сиём. Ярам. Иван Петрович, нош тазьы гур котырын берган сяна, бусыостӥ поръям сяна, оло кыӵе ке но асьтэлэн яратоно ужды но вань? Яратӥськом ми ветлыны дуннетӥ, дуннеез котыръяны машинаен. Если асьме Россиятӥ ке, машинаен ветлӥськомы эшъёсынымы. Сыре потаськомы граница сьӧры. Ну-ка, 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 вералэ ке та сярысь пыр-почгес. Кытчы вуылӥды ини соку? Ну, отчы, кытчы ваньмыз ветло, Египетэ, Турцие ветлэмын, Тунисэ ветлэмын, Доминикана. Машинаен-а? Ӧвӧл, самолётэн. Машинаен потамын Финляндие, Мария Картана дорын ветлӥмы. Со али гес татын куное ветлӥз. Виктор агай дорын вал, Эдэй гуртын. Семёнов Виктор Семёнович дорын. Соос туж матысь тодмоос. Мария со доры ветлӥз. Улӥз татын арня быдӟа, куное ми доры но ветлӥз. Ми со вал со вакытэ, куке мынам пичиез нылы бызиз. Вал. Путешествие ветлӥд-а сыӵе? Сюанын со вал, и отын асьмелэсь традициосыз со фотографировать карыса, снимать карыса кутскалымыз кошкиз. Ну, кунгож сьӧры потам сяна, Россиез нош котыртӥд-а ни? О, печатной ломак но котыртӥ. И вот чакламдыя, кытын Удмуртилэсь но умой уло, кытын Удмуртилэсь но шулдыр, кытын Удмуртилэсь но чебер. Трос, трос умой чебер интыос но доры мозмыса бертоно, дорын кадь чебер умой интыос ӧвӧл. Озьы ик малпай, тӥ озьы шуоды шуыса. Малы ке шуоно, асьмеос. Соня, соня. Асьмеос укыр яратӥськом Удмуртимес. Малы меда? Вордӥськемын татын. Асьмеос ведь кочевникъёс ӧвӧл ук. Одӥг интыын улыны дышем адямиос, вире пыӵамын дыр со. Соин анай-атай вордӥськем инты, хотя мукет азьын кызьы улод. Ну, тӥ данъяськиськоды-а тӥ удмурт шуыса? Мон данъяськисько, но кытын но уг даськиськы удмурт кыллэсь, хоть Ижевскын но, татын, хоть мукет азьын кытчы ке кошкем дыръя ми вераськиськомы асьме кылын, удмурт сямен вераськиськомы. Тани чын синме пырыса, синкыли потэ. Синкыли вия. Ваяськом. А табань ведь озьы трос вӧй кулэ, озьы-а? Ӝукез вӧен испортить уд кары, шуо ӟучъёс. Табанез тоже испортить карыны уз луы дыр. Нош тае тӥ кызьы сиськоды, ветлыса яке вылаз зыраса? А вандыса сиём. А зыретэз кызьы каром? А зыретэз? Зыретэз татчы поныны, и сэре шортӥз. Ну вот. Не, не. Ветлытэк тазьы, а татчы вылаз мар карыса. Ещё ведь тазьы, ну, кызьы шуод, табаньыз с припёком вань, но соиз мукетгес. Ми палан сиё табань сылал пизьнаса ещё. Яке огшоры сугон йырез мар карыса, отчы табань пушкы, ыль нянь пушкы понса. Тӥ кызьы сиськоды? Таиз табаньмы тоже вуиз асьмелэн. Вуиз-а? О. Ну, ми вообще-то «Чечым» программаын туж трос пӧраны ум яратӥське. Тӥледлы да, мыным да тырмиз ке, шуиськом, тырмоз. Тазэ пыжом на, эшшо одӥг пыжом на. Сейчас пономы. Так, таизэ зырам. Иван Петрович. Оу. Сылал пизьналмы-а, уг-а? Тӥ озьы сиськоды-а, уд-а? Кӧня ке пызь на. Таиз сылалтэк, вань на сыӵе ещё сиён, ну, сиён сям-а, мар-а шуом, о ведь, ну, пизьналэ тӥ кӧня кулэ. Мон озьы уг яратӥськы. Зырет вылтӥз кулэ яке табань вылтӥ-а? Табань вылтӥ каро. Табань вылтӥ каро, ведь? Обычно. Нош кун, тани котькытчы ветлыса, кунгож сьӧр ветлыса, та выллем сиён сиемды вань-а, яке кинлэсь ке асэстыса, ческыт сиёнзэ тӥ, ну, пӧраны яратӥськоды? Табань сиён интыос тазьы нокытчы но адӟылэммы ӧвӧл, кызьы асьмеос сиськомы. Нош тани кинлэн тужгес но сиёнэз кельшиз тӥледлы, тани мар ке, оло, асьтэлы пӧраны туж кельше асэстэм сиён, шуом. Нырысь кельше со. Сэре акыльтэ, мазмыса бертоно асьмелэсь сиёнлэсь. Бертыкумы ик ини звонитӥськом нылъёсмылы, картошка пуктэлэ. Табань потэ. Быглескын. Табань потэлэ. Ну, а мынам тодэме потэ всё же, тӥ мар ке но сиськоды дыр всё равно гуртады, ну, асэстыса. Куке бусы ужъёсмы быро, гужем бусы ужъёсмы, кизёнъёсмы быро, потом праздник ортчытӥськомы. И отын ми уже ньыль ар подряд уже, арлы быдэ, али пӧраськомы хашлыма сыӵе блюдо, шуом, со сыӵе ик шыд, ну, аспӧртэм. Маин аспӧртэм? Солэн аслаз рецептэз, кудзэ ке монэ дышетӥзы мынам эшъёсы, армиын служитьтэм эшъёсы, армиын служитьтэм эшъёс мынам тросэз уже шедьтӥ. А таиз рецепт ини путешествиысь ӧвӧл, ведь, та арми дыръя. Ну, армиысь бертэм бере мон эшъёсыным пумиськи. А, соку, ведь. Соос доры мынса. Сӥль, картошка, помидор, озьы-а? Озьы, а. И сое трос кема пӧзьтӥськод, ещё мар понӥське на отчы? Турын-куар понӥське отчы, петрушка, укроп, кинза. Гуртады сэре юри тэргаськисьёс ӧвӧл-а, мар-а? Сиё-а? Сиё, шумпотыса сиё. Веръялом-а табаньмес? Веръялом-а. Так. Кыӵе мед таяз пӧрмиз-а? Кыказ но сылал понӥм асьмеос, ӧвӧл-а? Понӥм. Ойдолэ ӵош. Иськомы. Гурын пыжемлэсь ческытгес кадь, малы ке сулэз-а, эгырез-а сураськиз, ӧвӧл-а? Вӧйыз тросгес кадь татын. Ну, вӧй озьы луыны кулэ, пумтымез виялоз, озьы кулэ. Вӧен ческыт луэ. Туж ческыт пӧрмемын. Зыретэз но тӥни татын тыл вылын. Умой пӧрмем, мон тӥни тазьы яратӥсько, трос зыретэ. Тӥни тазьы. Зыретмы дабӟиз. Нош ӵошатоно ке, тани асьсэ пыжем табаньёсынды сыӵегес ке? Ӵе, ну, татын ческытгес пӧрмиз. Ческытгес-а? Ческытгес, а. «Чечым» программаын ваньмыз ческытгес луэ, эше. Ачиз вераз кузё Пичи Пурга ёросысь Киров нимо возёслэн тӧроез Петухов Иван Петрович. Ми соин туннэ кызьы ачиз шуиз ни, выльысь верало. Туж ческыт пӧраським. Мар ке, оло, учкисьёсмылы вазиськемды потэ, мар ке верамды потэ, сӥземды потэ. Тани вож кофтаен камера доры. Вань калыклы сӥзем потэ юн тазалык, яратыса, валче, оген улыны, котькинэн эшъяськыны, трос, трос эшъёс. Потэ сӥзем, чтобы ваньмыз асьмелэн ӟеч мед луоз та улонын. Та вал «Чечым» программа, мон Светлана Добрякова но Пичи Пурга ёросысь Киров нимо возёслэн тӧроез Иван Петрович Петухов. Ӟеч луэ! Ӟеч луэ!